Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарӕн та йӕ риссагдӕр фарста иуварсгонд ӕрцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ йӕ курдиатимӕ куы фӕсидт, уый фӕстӕ. Токаты Эдуард фӕндаггон фыдбылызы бахауд, уый фӕстӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта, йӕ къахыл нал слӕууыд. Йӕ хӕдзарӕй рахизынӕн ӕй хъӕуы сӕрмагонд ифтонггарзӕй спайда кӕнын. Ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Вы знаете, одно слово заменяет безопасность. И этим все сказано. Эта платформа работает винт и гайка, то есть намного прочнее, намного безопаснее. Токаты Эдуард аст азы размӕ бахауд фӕндаггон фыдбылызы. Бирӕ рӕстӕг фӕци реанимацийы, уый фӕстӕ реабилитацийы. Йӕ цард цӕхгӕрмӕ кӕй фӕивта, уый бамбӕрста фӕстӕдӕр. Эдуардӕн йе нӕниздзинад фӕцудыдта. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны йӕ авналӕнтӕм гӕсгӕ цӕрыныл. Ну, вы знаете, вот в больнице, когда я уже пришел в себя, вот после того, как меня прооперировали, я понял, что я остался жив, значит, я нужен еще на этом белом свете. И начал потихоньку приспосабливаться. Но с помощью своих родных и близких, друзей, все мне откровенно все помогали, носили на руках, помогали. Даже в поликлинику меня заносили. Будучи у меня еще не было даже коляски, я даже сидеть не мог. То есть лежачий был. Хуымӕтӕг адӕймагӕн ӕнцон цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон Эдуардӕн зын бакӕнӕн сты. Йӕхи хӕдзарӕй дӕр йӕ бон рахизын нӕу. Йӕ фыд ӕмӕ йын йӕ хӕлӕрттӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой ӕмӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд исӕн платформӕ. Фӕлӕ авд азмӕ фехӕлд ӕмӕ пайда кӕнынмӕ нал бӕззыд. Цардӕн тӕссаг сси. Ног ифтонгарзы тыххӕй курдиатимӕ фӕсидт республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Фарста аиуварс кӕнын къухы бафтыд цыбыр рӕстӕгмӕ. На данном подъемнике я могу пользоваться и спускаться сам вниз, и подниматься. На старом подъемнике кустарного производства, то, что соорудил мой отец, мои соседи, мои друзья, там, естественно, нужно было, чтобы меня кто-то спустил, поднял, нажимал кнопку. А тут у меня уже на платформе стоят кнопки, я могу нажать, отпустить и самостоятельно передвигаться. Хочу лично поблагодарить Сергея Ивановича от всей души. Теперь я уверен в этой платформе, спускаюсь, поднимаюсь, не боюсь за свою жизнь. Огромное вам спасибо. Эдуардӕн уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕй. Искӕй ӕххуысӕй нал хъӕуы, раст ма йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ вӕййы искӕмӕ фӕкӕсынмӕ. Таксийы кусы. Хур бон уа, къӕвда уара, ӕрвылбон алкӕддӕр вӕййы хъӕугӕ бынаты. Уазиты Зӕлинӕ, Колыты Людмила, Козаты Рустам, Ирыстоны хабӕрттӕ.